Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Indaba ke singayo lapho kukubuya ke kwabadlali beqela leKaizer Chiefs bebe ku-injury ende kakhulu. Umzekelo uGiven Msimanga kunye ke noRushing Dotle, kuthiwa abafana abadala babuyile ke ngoku. Kuthiwa ke uGiven Msimanga umfana omdala yena ke seyatreyina neqela leKaizer Chiefs sekudala ke ezilolonga phane first team ke iqela leKaizer Chiefs, bathi ke uReady ngase njabethwe ngumcimbi wefitness kuba ke ebehleli ixesha elide ngaphandle. Bathi ke uDotley lo uzawubuya emveni kweveki ezimbini incakasana ke nakumfana omdala abeke naye ugqibile. Ithi ke loo nto baphumile ke pha kulacala bebebekwe kulo ke le-injuries ezi-serious kakhulu. Babuyile ke baxube abanye abadlali kwawushiyana ke into yokubana ngoku abaqeqeshi bawubathatha nini bababuyisele kwi-starting line-up ke baphulaphuli. Siselapho ke kulo mcimbi wezi-defenders zimbini ke kuthiwa zibuyile emonzakalweni, ngoba nawukhumbulanga into yokubana ke ezi-defenders oko zazihlele emonzakalweni ixesha elide baphulaphuli. Njengoba kuthiwa ziyabuya, umbuzo nanku ke sibona uMiguel pha kula defender qala leKaizer Chiefs, sibona pha uEden McCarthy kula center back, sibona pha uZitha Khwinika kula center back. Naku kubuya amanye amaqala kula center back ke ngokamabini, uGiven Msimanga kubuya pha uRushing Dotle. Umbuzo nanku ke, ingaba ngubani na ozodedisa omnye, ngubani na ozo-owner la center back eqala leKaizer Chiefs, ngaba ngubani na lo ungazusuka pha ngasemva. Thina ke sinaso isikrokro esithi xa ngendlela ke esibona ngayo kusenzeka ngakhona izinto, uMiguel lo uzawuqhubeleka edlala, ngoba kuyacaca into yokubana ke ikhona lento ibadibanisa abaqeqeshi ke beKaizer Chiefs kunye noNapi noMiguel, ngoba mhlawumbi bamthenga bamcacise into yokubana ke uzodlala zonke iigames. Kuzawushiyana ukuthi ngu-Aiden McCarthy ke noZitha Khwinika baza kumdedela napha uRushing Dotle, ngoba ke enyanisweni emsulwa uRushing Dotle ke uhambe umfana omdala vele edlala kubafana abafana, futhi ke setyenziswa pha uHugo Broos waze walimala kumfana omdala. Futhi ke ngomnye wee-defenders ezingamathemba apha ke eMzantsi Afrika. Iyakuxela ke loo nto uba xa ethe wabuya kwi-injury uzawuthi seba sefomini athathe indawo yakhe, kodwa thina sisho into yokubana akunophuma Miguel, uzawuphuma pha uZitha Khwinika kunye ke nalo mfana ka-Aiden McCarthy. Ngabo ke abazawudeda badedele pha ke uRushing Dotle xa engena, uGiven Msimanga kunye ke nabanye ke abafana ke no-Aiden McCarthy, Zitha Khwinika basazawuqhubeleka balwele ke indawo yokungena pha kula center back. Ewe ke baphulaphula imidlalo minintsi kakhulu, ngoba basazawudlala nase-Afrika, basazawudlala neNedbank, basaqhubeleka phantsi kweliga lapha eMzantsi Afrika. Imidlalo minintsi, into ethetha ukuthi lowo nalowo ke uza kulifumana ke ithuba lokudlala. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ke ningangena nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.